fleane. Witst noch dat Sipke en Bear Boeloe it juster al oer raketten hiene en oer loftballonnen. Sels wolle se no ek graach fleane en tinke dat se wjukken meitsje kinne. By Bear Boeloe yn it hok lizze stokken en âlde kleden en seilen fan plestik. O, sjoch ris, Sipke. Dit binne moaie stokken om dat seil op te plakken. O, silst sjen dat wy dalik as in fûgel fan it grutte dún ôffleane. O, prachtich, Bear Boeloe. Hiel moai. We moatte it allinne wol goed fêstmeitsje, want oars binne de wjukken net sterk genôch. Ja, gjin probleem, Sipke. Gjin probleem, hear. We brûke touwen, lym en plakbân. Sa sein, sa dien. En even letter hawwe Sipke en Bear Boeloe wjukken. Fynst it net prachtich, Sipke? En sa moai stevich en sterk. Krekt echt, Bear Boeloe. As we no net fleane kinne, dan wit ik it ek net mear, hear. Ropt Sipke optein. Kom, dan rinne we nei it grutte dún. As se boppe op it dún steane, begjinne se flink mei har nije wjukken te wapperjen. Fan 'e grûn komme is der lykwols noch net by. Ja, trochsette, Sipke. Dit moat slagje. Ja, Bear Boeloe, we moatte even de wyn derûnder krije. Ja. Mar sjoch ris wa't dêr ûnder it dún nei har sjocht. Wat blinder dogge dy bisten no? As dat is wat it liket te wêzen, dan lizze se hjir straks daliks ûnder it dún. Totaal los, sil ik mar sizze. Oh, gau derhinne! Hey! Ropt omke Willem, wylst er mei grutte stappen om it dún hinne rint. Kom der gau wei! Ha, dalik, ûngelukken! Fret, gean wei! No skrikke Sipke en Bear Boeloe. Oh, omke, wat, wêrom? Ik bedoel... Nei hjir komme en gjin grappen. Ja, ik wit in moaie manier om te fleanen sûnder ûngelukken. En dat sil ik jim leare. Mar dan earst nei ûnderen komme. Hjirre. En wat tinkst? Wat foar fleanen sil omke Willem har leare? Oh, sjoch, se kin it al hiel goed. Hé, Bear Boeloe, dit is ek leuk. Ja, Sipke, machtich moai, hear. Dit draakje fleanen. Ja. En foarearst lekker sliepe.